Morning everyone. Basic stock market का online free कौन सा course है सिगी continue तरो पोई नंगा सी अनि सुबह class का कोई 2 November की class है कोई start तोड़ से का मसी कोई ना नई नगद वो topic से main होई ना कोई fundamental analysis technical analysis अदुगा IPO का public करना से कोई innocent public offering हाइवे में हमसे कोई जिंगमिन से फर्स्ट कोई ना टेक्निकल एनालिसिस अदुगा फंडामेंटल एनालिसिस से करीगी दका हो रही नो को हाइरगदी सकोन मार्केट एग्जिट तौबा नत्रगे एंट्री तौबा हाइबा मलाई को हाइबा मार्केट कोई ने एंट्री तौबा नत्रगे एग्जिट तौबा हाइबा मतम सिदा कोई कर्म मतम दे एंट्री तौदिनो अदुगा कर्म मतम दा कोई एग्जिट तौबा दगे हाइबा तो सिगुम खरे लाई को हाइबा सिगी नो से कोई एंट्री राइट एग्जिट एंड राइट एंट्री टाइम से कोई राइट एंट्री का राइट एंट्री एंड राइट एग्जिट का हाई बसिगी कनो से फंगनब होनब मतम कोई सागी टेक्निकल एनालिसिस अदुगा फंडामेंटल एनालिसिस सिदा का ओरेगा फंडामेंटल एनालिसिस न कोई करम मतम दा का ओरना इन कंपनी म नत्रगे नि स्टॉक अम का दिमागी कनो से कंपनी सिगी शेयर से इना बाय तौरगा को बाय तौरगा कि होल तौरगा थंगे खलेबा मतम खरा को अप टू 10 years 20 years जो भी हो को 20 years 30 years कंपनी की स्टॉक से कोई लेरगा शेयर से लेरगा होल तौगे न खलेबा अदे हारिबा कंपनी से आई कदी कंपक मागी मरम न खंगम मथौ ताई नत्रा से सपोज एग्जांपल न हाय कांदा कोई टाटा पावर है से टाटा पावर अदे टाटा पावर से दाइना बाय तौदुइनी अदुगा सेल तौदुइनी देखो टाटा पावर से बाय तौदुरी को दु आइना बाय तौबसे करम मतम द बाय तौगदगे हायबो सिनि को मै सिखोय जिंगमिनसी करम मतम द बाय तौबो यागे हायबसी द कोई फंडामेंटल एनालिसिस सु नैनबम संगे करिगिनो हायरगदि कोइना हारिबा स्टॉक्स द नत्रगा मार्कनो सिदा कोई कंपनी सिदा याम मतम कोई आई लौरगा आई शेयर से लौरगा याम कुइना इन्वेस्ट तौरगा थंगदौरी नत्रा ओके अदु मैम आई मरक थना करमदा हाइजोगे कोई स्टॉक मार्केट की हजे चथरिबा कोई फ्री ऑनलाइन स्टॉक मार्केट क्लास है थ्योरी क्लास में खैदी कोई एट पुंग निपांग मिनट 3 दगी होरगा मापन भाव नुतिगी को कोई यूट्यूब ता क्लास से अवेलेबल होगनी को रिकॉर्डिंग सु फंगनी अदुगा प्रैक्टिकल लोइना कमाइने लैदिनो कमाइने जोन दुइनो स्टॉप लॉस ना कदाइदा थमदुइनो अदैदि हानना ऑलरेडी ट्रेड तौरब सिंगना ट्रेड कमाइने तौगे कदाइदा लैगे हजि ट्रेड से खरे हेना कमन लोइना कमाइ तौरिबा सिगुम्बा मयाम अमा नैनबगी न कोई पुंग मापन दगी होरगा पुंग अहुम बावगी मरक से सिसिदा जॉइन तौब यानी का हाइरिबसी क्लास से विदि डिस्कशन की अदुगा लाइव प्रैक्टिकल की को लाइव ट्रेडिंग की हाइरिबे क्लासिंग से सी खोना जॉइन तौगे हाइरगदी को कोगी व्हाट्सएप नंबर तो 8800404848 का वीडियो सिगी डिस्क्रिप्शन सु यावरि का हाइरिबसी की व्हाट्सएप नंबर से सीधा करी तौबो टेक्स्ट तौबिरो को टेक्स्ट तौबिरो टेक्स्ट एट को दिस नंबर से व्हाट्सएप नंबर से सोंगी मिंगा सोंगी लाइबम को टेक्स्ट तौबिरो आई सेव तौसिनजगे अदु ngasa कोगी प्रैक्टिकल तौगदौरिबा नत्रगना लाइव ट्रेडिंग तौबगी लाइव कनो से डिस्कशन तौबगी को कोई प्लेटफॉर्म से कोई गूगल मीट होइना सिजनै को हाइरिबा गूगल मीट से सिसिगी लिंक दो इमयम द शेयर तौरपद सोंगी सु जहनजरकी को अद सोंगी नो से आइगम द व्हाट्सएप द टेक्स्ट तौबिरत्रगदी को आई दुजा हलपसि उपाय लेजिते को ओके अदु देखोना फंडामेंटल एनालिसिस सारे फंडामेंटल एनालिसिस सिदा कोना तौदुसे करिनो को फंडामेंटल एनालिसिस द तौदुसे कोना कंपनी अमगी मरम द नैनबदुनी को मैम से एग्जांपल लोइना आई मैम द skinner.in हाइबो वेबसाइट अमा हाइगे हाइबे skinner.in सिदा कोई टाटा पावर एंड इसिबा को टाटा पावर कंपनी लिमिटेड होरे
mai maram da koi thibe yai ko search tawra kan da phang na tra Tata Power Company Limited ko Tata Power magi website ni Tata Power sina ko click tawra dum jengba dum yagani sida open tawra ni Tata Power ko Tata Power se Tata Company gi ko kano umne magi Tata Company gi manung de leiba department ma haidira branch ma haidira ko sane lei ko power gi sing se kano sector jaw badu ma kano ni ko ado hariba Tata Power sigi magi detailed jengniba makhaido sida magi business ka mai toriba energy ka loina makhoi yengba phangani ko sima number 1 number 2 akhoni yengba yai se Tata Power se BSc da lei aduga NSC da su Tata Power se lei ko Tata Power se loin lei ri aduga market ki cap ko market ki cap phai se kaino market ki capitalization magi kona share ma se karino hana mulaki bido ko share ama haiba se karino na khone laki matam da asagi share ama haiba se khogi lairiba company du gi market ki capitalization gi magi value se cc da small kariba equal unit divide tawraga semak adu gi unit masa amamam da adu share amam ogini hagim nim na adu Tata Power Company sigi magi market capitalization kya no 73,685 crore ne ko crore ne haiba sigi crore se sisi da jingsi ko kya no crore haiba ne ko 73,685 crore ka plus listing is lakh crore sane jing si chumbrai si ko sida divide hojik leiriba khogi keno se sina pe cha cha ko mjin thopio current market price com on pd se 233 chumbra sida dolam jaw gore ko adu di Tata Company gi magi Tata Power gi number of shares se si oi duni देखो तो किनी यामिन tra हाई बेसिक शेयर सिंग जैसे कि शेयर अमम की मागी वैल्यू से हजी हजी मार्केट ले से शेयर अमम की वैल्यू से 231 को ओके कोई सिगी skinner.in से सिदा संग खांदा मैम कंपनी अमगी कोइना सुम फंडामेंटल नैनबा याबा मकै सिदा फंगनी को दै मागी PE वैल्यू हाइबे लेदी बुक वैल्यू डिविडेंड जेन को नत्रा अदे द रेट ऑफ इंटरेस्ट काइन को फेस वैल्यू काइन सोने लई सिंग से कइनो खसि द जिंग बलो जानि को अदु न तबदा मखादै सिन कोइ टेक्निकल एनालिसिस होइदिनि टेक्निकल एनालिसिस तन कोने जिंग से कइनो मार्केट कनो से खोगी हारिबा Tata Power सिगी एग्जांपल द कोन लौरिबा Tata Power सिगी को हजि हजि मार्केट प्राइस क्या नो को हाई कदाय बो योगिबा लो न कदाय बो सटखिबा को ओके अदैदि को हारिबा कनो से खोइना चार्ट जेम को तमदा 1 मिनट की चार्ट को मार्केट से कमाइना चलिबा को 1 मंथ की 6 मंथ्स की चार्ट मार्केट से कमाइन चलिबा 1 ईयर की चार्ट न मार्केट से कमाइन चलिबा को सिदा चलिसिना मागी मार्केट की कोगी चलिबा मूवमेंट दुगी भिडु तुने माना हाईएस्ट माना का खलु से सीमा फम सिरनि को करबा मतमदनो 6 अप्रैल 2022 द मासे 289 जौरे दुगा हाई धरागा हम कन्ना हाइदर को से हागला को महौरी को माने दुमा गिसी के फंडामेंटल एनालिसिस से नैन बो खोइ सांग को मतम दने Tata Power सिगी को अतोप खोइना थिबा याबा पाबा याबा मयाम मसु खोनो सिदे लैदि को Tata Power सिगी क्या सात लैरे एनालिसिस को मागी प्रोस एंड कॉन्स को सुमसे खोइ येंबो याई अदि peers की वैल्यू को कला कला का फेयर तौरीबा खोलिबा Tata Power का मागी कंपटीशन होइना हैपेर कनो लई से कला कला नो तो क्वार्टरली होइना मागी रिजल्ट कमाइन लाखिबा को कोई कंपनी में की क्वार्टरली की मागी प्रॉफिट एंड लॉस ले को अदु लाखो मतलब न मासी इंक्रीज तौरेइब्रा डिक्रीज तौरेइब्रा नत्रा प्रॉफिट एंड लॉस कमाइन तौरीबा को अदु मागी बैलेंस शीट को कंपनी में की लईबा बैलेंस शीट को कोई कॉमर्स कुंबगी स्टूडेंट जाओगदी हेना अंडरस्टैंड तौगनी को द कैश फ्लो को रेशियो इन्वेस्टर सिदा कोई
promoter na kyam jam pairiba FI na kyam pairiba DI na kyam pairiba government sector da kyam leiba public na kyam pairiba ga haise khoi loina jengba yagani sona ko side promoter ko FIR se kai no ko foreign institutional investor havni ko FII D sina domestic ni DI ko haise FII sina magi kano se sida 2019 da kya pairiba 20 da na kya pairamba ko hingalaiba handreiba sum jengba ko promoter na sida 36 khatang pairamba da gi hoji paise 46 ni aidi pura aidi kano si hinga khareba my percentage se 10% increase tawre sina tra FIDR horgum matam 20 ga 26 ke pairami hoji 10 ga 14 ga pairi ko government sector na 0.32 pairi aduga public na 28 pairi sida khwaidagi thadok thajin hungdo hungin tawdu si public sector na pairi sini ko haidi mayam se dum amu jon gani amai yam kui na stable loina na se thamda base ko adu sona promoter na yam na paiba su phaisu hai ko adu se just aina ngasi mayam da hai sidi koina fundamental analysis company amagi fundamental analysis nai nagi hairagadi koina sum kari maru oina nai na baya base kari no haibuduni ko annual report ko jengmu jai financial year 2022 gi 21 gi 20 gi 19 gi okay aduga announcement su lady magi kari announcement live kholiba ko hairi basi mugi sigumba mayam se sinai na basi na koina company se the company se kyam kuiraba ko mas kyam stable loiba natra magi market ki capitalization hoji kaya no hana kaya oirumba natra sigumba mayam khone nai na basi se koina fundamental analysis haira khangnai ko the fundamental analysis se koi da daka oil se kari gino harigadi fundamental analysis se ina company ma da khogi magi kano se share se lauraga matam kui na ko long term da thamge haina khalaba to adoi dadi fundamental analysis se jam phajana khoi naina ba mathok tai ko okay hain hairibe ka company XYZ hairibe company se ma se haigala khigedra haigaloi dra haiba adugum khara ko okay aduga topam dana technical analysis su mujing si to fundamental analysis se koi skinner.in sida jeng bujai ko topam su koi kano da su ina num do hangam bani yagi da ba male stock and saibam su lei bani ko mya stock and sida su koi sangaga adum jeng bu ya bagi khudong sap se phangi ko stock ends okay aduga tata por si koi jeng da technical analysis ha sin kari no har gadi ko company amagi leiriba magi market ki price hai hojik kamaine leirige sahi aidi ngasi dagi narang na kamain tawgiba ko price hai adu ngasi numi hafta amagi manung sida price hai kamain tawriba natra 1 month ta kamain tawriba 6 months ki kamaine leiba 1 year ki na kamaine leiriba 5 years ki na kamaine leiriba sigumba myam nei na base sina khoina technical analysis ha khangnai ko myam ko technical analysis to haibdi sida market ki price na haigalu re soida mu reject to mu lae ka khale reject mu to lae ka khale reject mu to lae handa de ka khala kitang thugaru re mu ta se le mu su ka khale ko koina sumaina just example ni ko koina nasai gi sida si koina chart hare khangnai sida koina uri se ko green red mem uri se koina chart hana khangnai chart sida koina starting to ko starting gi software mem am lai ko menu se web application da trading view lai ko sagi skinner.in su lai bani ko investing.com ga hana su lai ko se example na si jeng si ko investing.com investing.com ko in.investing.com india gi kanoni ko hai ribasi gi in.investing.com se sida su khona chalaga khona jengningi ba chart analysis tawning ba adu
ko tawba yagani okay power by trading view ina lai okay okay sumaina ngasagi nangi investing.com da sangira natragana akogi zerodha.com da sangira tom koina chart analysis taw koina chart analysis taw ise karigino market ki price movement do khangna bai to market ki price ki movement se khangaba matung do khoi kaidau dino akogi entry taw matam yare or yadari haibdu ne bakoni jeng tusi ai komya aduna asa koina fundamental analysis su khoi daka oi duga technical analysis su daka oi to fundamental analysis na kon important hoy sina company magi fundamental se to khare hena khangna na bagi technical analysis na company magi leiriba share gi price e ngasi kamai to gi bangarang na kamai to romba to handaki week sida kamai na chaliba hairu myam se ado koina ngasi gi ngarang gi handa week amagi hairu sida ko sida time frame haibam su leiri ko hayam khoi tam khangakini जी टाइम फ्रेम से ये 1 आवर की टाइम फ्रेम 2 आवर्स की टाइम फ्रेम 3 आवर्स की 4 आवर्स की 1 वीक की 1 डे की 1 मंथ की अदेदी थोइनो 1 ईयर की कई अदि टाइम फ्रेम से मैम हम लेरिबा मिनट्स तसु इन अपाम्बा अगी टाइम फ्रेम दो अदु कोई एनालिसिस तौबा याइबको अद एनालिसिस तौरबा मतुंगदा कसागी अइना एंट्री लौबा यारे हाइबा मतम दो फंगना कान अइ कइदौबा एंट्री दो फंगदिनि ओके Jadi ma'am, sarakpa ma koi sarakpa ma koi fundamental analysis duga technical analysis ki sarakpa ma khangya hai na koi lower si ko adudi next da koi IPO da laksi ko IPO da laksi IPO se kaino jing minasi initial public offering haibne ko initial public offering kaino haigadi process of offering shares of a private corporation to the public in the new stock insurance have masagi company amagi magi leirami ba masagi market ki capitalization do market ki value do ko apik pa kogi kono da small unit divide out to kan ko share do same a hive ni ra hanadi kai do ma se private oina masa khaktangi company masa du khaktangi ore kan de leirame audagi public ta thadorok ko public ta thadorok means ngai mana hairiba company du gi capitalize share do same kan da public ta thadorok ko public ta kada na thadok tu se stock market ta na traga share market ta ko thadorok tu ni adugi thadore isigi ihan hana stock market ki manungda share market ki manungda hairiba XYZ company sigi share si ihan hana publish tawrok listing tawrok se si khoina IPO hara khangnei initial public offering ko first time moi duini first time kadai da in the stock market ki manungda ko hairiba ko XYZ company se list tawrok pani ko ado mana sida list tawge hairaga hekta tawba su yaba su nate ko narangi khoi discussion da hayibido hairiba XYZ company se ma se requirement da ka wai kari requirement ka nga sai khoi security and exchange ka sebi gi leiriba khoi term and condition regulation mayam do khoi loina fulfill tawraba matung da ko hairiba magi XYZ company sigi IPO se thadorok tine nei ko ado IPO ama thadorok pa natraga IPO ama khoina thadoraba matung da kamaine leigani kadai da khoi khoisu head company sigi IPO ihana na thorok pa se sida khoi leiba yabra ko adu da khoi trade to ba yabra ga hairga su adu su yai ko me adu na mo kadai da yaga na kan hoji current IPO hoji current da IPO karam makhan gi leige hairga su khoi se suppose aino open to wise gi Zerodha ge account ne ko Zerodha ge account sida changbi raga khoi gi sida changbi ro ko
sida layriba mayam jesu koi isai sagi account layraga jingbi ko order layri holding layri ko ade sida order da sang kan sida IPO ga layse IPO upcoming IPO da hoje hoje kai laybi Medanta se government health limited kan kanoni ko khagi health sector de laybi hospital ne ko Medanta gi hoje Medanta Medicity gana Canada koi asomda yam chawbo hospital lei ko didi sida Bikaji sina khogi food kini ko koi bakery gumbane hari ba si singje hoji man lai se Medanta se kadai da that 3rd November daina 7 November phawgi manungda magi IPO se leiba yagane haibane ko aduga ma price na pidi se 319 dagi oga 336 phawgi price ne haiba ko quantity masing ko 44 quantities amount na 14,036 books oge dobo Medanta gi Bikaji gisu lai se same date ni ko aduga smane lai okay hai ribisigi ahum sina ko gi upcoming ni ko sila ka dore hai bani date 3rd gi ko hoji available original karam bane ko techno park hai bam lai re ko date 2 daina 7 bawni achi dagi dum lai be hobo yare ko emibian hai bam lai re ko sisu 2 to 7 ni aduga fusion hai bam lai re ko microfinance ne sisu 2 to 4 ne ko bagi price dum sigi fusion gi microfinance se kogi quantity pulam na log se 40 quantity ni ko ai detail myam dum kon haijrake but just akoi na khanga do se ai gi Zerodha account sida changsilaba matung da IPO se kadai de legi haraga di orders ta changbiro aduga IPO de click to bio adu khogi IPO gi information myam am phangani ko hoje se sira phangi ba IPO myam si jengse IPSL haibam su phangi ko hoji ngasi last day ni ko se ine apply haraga di sida apply sida changa matung da ko ai sida leiba yagani okay hariba IPO se ine loge ha matung da magi lot size se 2000 gi lot size ni atiki matung yawe ko aduga account medi amount payable na 1,18,000 sidi yam sawre sidi khone ngam na te ko adu khone DCX ko DCX system limited sida ma leiri magi quantity magi price na sini aduga lot size de logo dabule sida khone IPO sida ma jingse IPO sida offer start haibam leiri offer end haibam IPO ma karam matam start tawdino aduga karam matam end tawdino to hai basically offer start and offer end se sigi marak sida khone hariba IPO se book toksin ba yagane ba suppose DCX aina sida that masi se aina loksile khalase to low matam sida aina IPO se te lowrage ta phangadra haibasu phangdabasu yai ko phangbasu yai adu allotment gi date ama piri manam date 11 da ko date 7 da 7 de allotment ni 7 gi allotment sida phangaga di okay ore phangdragana kaidone date 9 da ai gi pisin gi be amount da refund tawrani ko okay kaigoma phangagana aduga date 10 da ai gi Demate account da transfer tawsilani hariba gi IPO gi share da IPO ase siangnai di share tu ni share di hana listing tawrapuduni Demate transfer tawsilani Demate date 10 da transfer tawsile 10 gi numidang da tawrapko yai ko aduga 11 da market listing tawrani ko 11 da market listing tawbo means sida koina sone TV da phangani ba sida hoje koi DCX haire DCX phangde ko hoje se phangde ko insert tawbo ko ado sida ina har hoje phangaba kano haire ga dise example no ina ngasai koina any kano maharo ne SBI haro ne SBI sida available no isu wi ko mya sumaina hiyen koina kogi stock market ki manung de listing tawro matung de sida search sanga ga nangna DCX haina search tawbo sida phangakani ya sida phangakani si phangaba matung do si phangado bo numit se kari numit da phangane kanda 2022 11 11 sida phangani
ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ IPO ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯣ ꯍꯣꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ IPO ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ IPO ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ 10:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯀꯣ 10:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯑꯦꯟ ꯂꯣꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ IPO ꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ ꯆꯍꯤ 5 ꯑꯃ 10 ꯑꯃ 20 ꯑꯃ ꯑꯩ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯏꯠꯁ ꯑꯣꯀꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ upcoming IPO ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ upcoming IPO ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯖꯦꯔꯣꯗꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ upcomingꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ IPO ꯕꯤꯀꯥꯖꯤ ꯑꯦꯟ ꯒ꯭ꯂꯣꯕal ꯐ꯭ꯌꯨꯖꯟ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ DCX ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯕꯤ ꯑꯦꯅꯥꯎꯟꯁꯇꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯤꯁꯇꯣꯟ ꯀꯣ ꯂꯦꯟꯃꯥꯔꯛ ꯀꯥꯔ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦड ꯒꯣꯜ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔ ꯒ꯭ꯂꯣꯕal ꯑꯣꯀꯦ ꯌꯨꯅꯤꯄꯥꯔꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ upcoming ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯣꯌꯣꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯌꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯁ꯭ꯅꯦꯞꯗꯤꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ-ꯀꯃꯔꯁꯀꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯕꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦड ꯑꯕꯜ ꯍꯣꯜꯗꯤꯡ ꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ IPO ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ IPOꯁꯤꯡ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ IPOꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯦꯔꯣꯗꯥ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯣꯔꯗꯔꯗ ꯆꯪꯉꯒ IPOꯗ ꯆꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯑꯦꯜꯁꯀ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ IPO ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ओके अदैदी सी खत नते अतोप वेबसाइट मैम लेको मफमसीद अखोन चंसिलगा IPO सर्च तब फंगनी ओके अपकमिंग IPO हजिद अपकमिंग IPO कदाइदन स्टॉक एल्स सिददी कोई जस्ट इन्फॉर्मेशन नि जेंगिसे अदुगा अखोना कोई कनोदा चंसिलगदी से ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯏꯠ ꯖꯦꯔꯣꯗꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯠꯇ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒꯗꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯡ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏꯀꯣ नंगी बैंक अकाउंट सेविंग अकाउंट का अदुदगी चटखिगनी पैसा से को अदुगा करंबा कमाइन चटखिदो कसे UPI ID हैन मन अम इरे थमिसे को से सपोज एगिसे एग्जिस्ट ओके एग्जिस्ट ने खलसे हारिबसिगी UPI ID से पीरनी को UPI ID से पीरनी अदो UPI ID दुगा कनेक्ट तौरिबा बैंक दो अदुदुदा चंगसिलगा दका ओइबा अमाउंट सिदा 14,120 हारिबा अमाउंट से होल तौरगा थमगिनि बमन डायरेक्ट ट्रांसफर तौथोयको डायरेक्ट ट्रांसफर करबा मतम तौगनी नंग ngसाइगी हारिबा नंगी सिगी फ्यूजन को फ्यूजन हारिबा कनो से कंपनी सिगी IPO से नंगोमदा फंगबा को फंगाइ से कंफर्म ओइरबा को अदुरदि सिगी अमाउंट से नंगी बैंक अकाउंट दगी फ्यूजन कंपनी दा ट्रांसफर तौसिंगरनी को अदु सिगी ngसाइगी कनो जे हेक ओइद्रि बाउदि कंफर्म ओइद्रि बाउदि सिगी अमाउंट से नंगी बैंक अकाउंट दा होल्ड तौरगा लेगदो होल्ड तौरगा लेबा मींस न सिजनबा यारोय को होल्ड तौरगा लेदिनि ओके द IPO म ऑर्डर तौबा सेमना लाइको मैम IPO म ऑर्डर तौबा से सिदा लाल ई कनो से संगे ऑर्डर दा संगे IPO दा लाए अदुगी मतुंग दा फ्यूजन से उरे डेट 2 to 4 नि नत्रा असी अप्लाई तौरे अप्लाई तौरकांद टाइम कंडीशन से को एक्सेप्ट तौबिरनी अइने लौगदब क्वांटिटी क्यानो क्वांटिटी से पर लोट चलेको अइने सिदा क्वांटिटी 41 लौगे हबा यादे को अनि लौगे हायगदी 40 अनि दी 80 लौगदब मागे इन्वेस्टर टाइप इंडिविजुअल इन इन्वेस्टर को हाइदे अइने लौगे हायगदी इशू डेट को 2 to
4 ko aduga size issuing size money issue hadi number of shares to kya yung amatara lising tara lakh tara crore 2 crore and ko 18 lakhs saina lagi issue je karna tawri ka aduga price range ka share magi price se ma 350 dai na 368 po piri ado ko na sida order taw matam da hariba price ko mention taw gani ka mention taw budo yari makai ko na magi sida price le ko price pibam sida ko sida apam maman sigi between 350 to 360 at si marak iba yai adu cut off price ko hariba sigi fusion se mayam na yam demand oi bo regadi 360 at se sida oina ko order taw biyo adune phangbagi chances se wangani ko adai class loisilam dai sida roiboina mayam dong tang haijaram ge ko gi live practical ko aduga live trading aduga live discussion ko kana gumo yawning ba lei regadi ko video sigi description da ko gi whatsapp number pd ko 88004040 ko 40484 ko hai re sigi whatsapp number se text to biro aduga I adi class to gi link do share to jirake ko aduga theory class ki oinadi akoi matam khuding makta youtube live ta nuti gi koi pung nipan ga minute tara da available oigani ko join to biro aduga recording chu leigani ko hai re class si natraga video si yenga matung tara matung da any question leibe any doubt leibe clear tawning budo direct google meet to lakpio ko koi google meet ki link to phangnana bai ni ko ino whatsapp ta text to biro hais didi ma'am asi gi side loisin jarage aduga horen koi pung mapan da amuk practical gi ntaga live trading gi oina punam una rasika ai link share ta taw jarage isa isa gi whatsapp ta gi ko ai gi whatsapp number ta minga aduga laibam ga ko text to biro thank you